Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah alladzi atamma alaina ni'matal qiyam was-siyam wa ballaghana yawmal jaizati wal ikram. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, أوصيكم وإياي بخير الوصايا للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله عباد الله، فبالتقوى العصمة من الفتن والسلامة من المحن. Hadirin jamaah salat Idul Fitri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita bertakbir, hari ini kita bergembira, hari ini kita saling memaafkan. Namun izinkan kami bertanya dengan jujur, apakah kita benar-benar menang atau hanya merasa menang? Kita mengatakan kembali ke fitrah, tapi kita mau kembali kemana? Kembali kepada Allah atau kembali kepada kebiasaan lama? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebulan penuh kita ditempa di dalam madrasah Ramadan. Kita kuat menahan lapar, kita kuat menahan amarah, kita kuat bangun malam. Tapi hari ini apakah kekuatan itu masih ada atau hilang begitu saja? Masjid yang dulunya ramai mulai sepi. Al-Quran yang dulu setiap hari kita baca mulai tertutup kembali. Apakah ini tanda kemenangan atau tanda kita kalah tanpa kita sadari? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kita dengarkan kisah yang sangat mengguncang hati kita. Kisah seorang pemimpin yang tidak hanya memerintah, tapi bisa merasakan keresahan masyarakatnya. Seorang sahabat yang sangat mulia. Pada suatu malam, beliau berkeliling kota Madinah. Di tengah gelap, beliau melihat sebuah tenda kecil. Di dalamnya ada anak-anak yang menangis. Ternyata ada seorang ibu yang sedang duduk di depan api memasak sesuatu. Umar radhiyallahu anhu bertanya, "Ya fulana, apa yang kamu masak?" Dengan suara berat, ibu itu berkata, "Aku hanya memasak air dan batu supaya anak-anakku berhenti menangis, lalu tertidur." Allahu Akbar. Umar bin Khattab gemetar. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, air matanya terjatuh. Beliau tidak bisa bicara. Beliau langsung bergegas menuju Baitullah, memukul dan memukul di punggungnya sendiri. Seorang pembantunya berkata, "Ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin, biar saya saja yang membawa gandum ini." Kemudian apa jawaban Umar radhiyallahu anhu? "Apakah kamu akan memikul dosaku di hari kiamat? Apakah kamu sanggup memikul dosaku di hari kiamat?" Beliau sendiri yang membawa, beliau sendiri yang memasak, beliau sendiri yang memberi makan, dan beliau tidak pergi. Beliau memberi anak-anak makan, bahkan menyuapinya, bahkan sampai menunggu anak-anak itu tertidur, baru Umar radhiyallahu anhu bisa tenang. Hadirin
yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ramadan telah melatih kita menahan lapar. Tapi apakah kita sekarang lebih peduli pada orang yang lapar? Ramadan melatih kita menahan amarah. Tapi apakah kita sekarang lebih mudah untuk memaafkan? Ramadan mendekatkan kita kepada Al-Quran. Tapi apakah kita masih membukanya atau kita tinggalkan? Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini bukan sekadar hari kemenangan. Ini adalah hari penentuan. Ini adalah hari penentuan. Apakah kita akan menjadi hamba Ramadan atau menjadi hamba Allah sepanjang masa? Karena Allah yang kita sembah di bulan Ramadan adalah Allah yang sama kita sembah hari ini. Allah yang kita sembah di bulan Ramadan adalah Allah yang kita sembah di setiap hari. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita benar-benar menutup khutbah ini, mari kita dengarkan satu pesan dari Nabi tercinta kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari di hari raya, beliau mendatangi para wanita, para sahabiat. Beliau memberi nasihat dengan penuh kasih sayang. Beliau mengingatkan tentang bahaya lisan yang tidak dijaga. Beliau mengingatkan para sahabiat tentang hati yang kurang bersyukur. Namun perhatikan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak hanya memperingatkan, tapi beliau juga memberikan solusi. Apa solusinya? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya ma'syarun nisa, tasaddaqna, fa inni ra'aytukunna aktsara ahliha." Wahai para sahabiat, wahai para wanita, perbanyaklah sedekah, karena aku melihat kalian adalah orang yang paling banyak masuk neraka. Maka ini solusi dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita terhindar dari siksa api neraka, yaitu memperbanyak sedekah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentunya ini bukan hanya untuk wanita, ini untuk kita semuanya. Berapa banyak lisan yang menyakiti, berapa sering kita lupa bersyukur. Maka hari ini mari kita pulang membawa 3 hal. Lisan yang lebih dijaga, hati yang lebih bersyukur, tangan yang lebih ringan untuk bersedekah. Mari kita tundukkan hati kita angkat tangan kita. Semoga Allah menjadani doa-doa dan kebutuhan kita semuanya. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna qiyamana wa qiyamana. Allahumma ij'alna minal 'aibin faizin. Allahumma aslih qulubana. Allahumma tahhir alsinatana. Allahumma ij'alna minasy syakirin. Allahumma la taj'al hadzal 'ida akhir 'ahdina bi Ramadan. Allahumma inna nas'aluka imanan la nifaqa ba'dah, wa yaqinan la shakka ba'dah, wa ikhlasan la riya'a ba'dah. Ya 'azim al-'afw, ya hasan at-tajawuz, ya wasi' al-maghfirah, ya basit al-yadayn bir-rahmah. نسألك الجنة يا رب العالمين. نسألك أن تدخلنا جنات النعيم وأن تنجينا من عذاب الجحيم يا منجي المؤمنين. اللهم اغفر لأمهاتنا الطاهرات وارزقهن العافية والصحة يا رب الأرض والسماوات، وأعنا على برهما في الحياة وبعد الممات. اللهم جزهن خير الجزاء. اللهم جزهن خير الجزاء. اللهم جزهن خير الجزاء
وارفع قدرهن يوم اللقاء واجمعنا بهن في جناتك يوم الوفاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا شفاعة نبينا محمد وأوردنا حوضه وأسقنا من يده الشريفة يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في غزة وفلسطين والشام. اللهم انصرهم نصرا عظيما. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير عاجل. اللهم عليك بالطاغية وجنوده فإنهم لا يعجزونك. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك الله فيكم. تقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بخير والحمد لله رب العالمين والله أعلم بالصواب. والسلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pelaksanaan sholat id sesuai sunnah. 1. Di lapangan jika ada. 2. Di masjid jika hujan. Yang ketiga, shaf wanita di belakang shaf lelaki. Yang keempat, tanpa mimbar lebih utama. Yang kelima, jika Idul Adha, bagusnya imam itu menyembelih binatang kurbannya di lapangan atau di musola. Yang keenam, boleh adakan makan-makan selepas sholat id, karena hari id adalah hari makan, minum, dan zikir. Yang ketujuh, jangan sholat id di tengah jalan. Yang kedelapan, jangan menutup jalan utama. Yang kesembilan, jangan membuat gangguan di jalan umum. Yang kesepuluh, jangan campur baur laki-laki dan perempuan.